Dari sushi katanya. Dirawat. Oh, banget. Udah makan ini? Udah. Ntar ke sana. Gak lihat ayamnya. Aku itu mah. Ada masuk. Itu ada besarnya. Apa yang nambah? Iya, nggak besar. Kalau ntar kita tim. Udah sedikit ini mah. Oh, sedikit awas aja kalau mau agak habis. Ini yang enak tuh ya, ini kayaknya. Nggak bisa diberesin dulu. Nggak boleh. Nggak boleh. Kenapa? Cara mainnya kayak gitu. Makan dulu. Soalnya, barbecue tuh, kalau kabulkan. Bener emang harus pakai masker. Satu lagi ini mah sulit bedah. Ini mau. Nah udah. Ya. Udah, jalan. Kalau di sini ada berapa? Hah? Boleh. Kalau mau hitam kayak gini, pesannya jangan barbecue. No. No, ini nih. Lem goreng. Ayo, kalau bisa barbecue kan apa dulu? Kamu nanti. Kenyangnya. Yang belajar semua.
Ay, ini sama yang mana? Apa ini? Di kompet aduh. Makan. Iya, apa yang bener? Apa yang kuahnya? Baik. Ini kamu putih ini. Saya ambil ya. Gak punta habis itu. Udah karek. Lumayan kan ya antara ini tuh. Kamu kayak masak? Itu Ini ya. Ada lagi apa? tempat. Baik,
Makasih like-nya. Aduh, lupa nih lah. Terusnya yang lot ya. Hah? Masih itu. Kesenok. Jadi sushi kata. Diraup. Rala. Iya, gak boleh gitu. Tenang, masih banyak, habisin. Oh. Matang ya maksudnya. Beef semua ya? Nah, jadi hemat space. Kalau bisa dipanggil nggak bilnya tukangnya? Bang? Tukang ini gitu. Nasinya gak habis, coba liatin aja. Liatin aja. Bawang. Makan yang boleh dong. Hah? Boleh dong. Aku tuh udah pensiun kayak gini dulu baru diajak lagi. Udah potong ya. Oh, iya.
sana. Nasi unik. Yang banyaknya. Kadawo ya, jangan banyak-banyak. Nah, yang pro tuh, spaghetti aku gak bisa. Mie kan? Hah? Kita try. Tuh sini. Tambah nasi. Gimana nih? Tak bungkus. Makan banyak lagi. Istriku makan banyak ya Allah. Alhamdulillah. Apa dulu? Emang. Semuanya aja itu. Kenapa kosong? Hah? Itu ada yang apa kosong? 400 kok. Itu barangan kok. 400 ya. Aku suka ini. Hah? Ada tuh. Iya. Ini palingan. Cap manis. Tisunya buat minta lagi sih ya Allah. Iya nih. Itu tisu sayang. Kalau di sini. Bisa begitu. Aman. Semoga habis nih ininya soalnya. Habis nih soalnya ininya. Nggak apa beda. Tahu apa? Makanya
pohon ya lu. Pakai lemon ya? Segar. Itu lemon. Ini apa? Ini apa ya? Lemon shake. Oh, bukan. Oh, yes. Takutnya dok langsung. Panas. Udah ini. Kelas. Makan iki aja. Tim. Ini mau sambal gak?